Bueno, pues yo tengo que terminar mis despidos. Протокол бермейсіз бе не бізге? Біз сізге бәрін жайлай аламыз. Жоқ, бермейміз. Жібермейміз, жібермейміз біздер. Ертең неге кетеді осын бәрі? Протокол беріңіз, протокол. Протокол беріңіз. Мен қарап, заңсыз істеп жатыр. Протокол берген жоқ, кетіп бара жатыр. Міне. Қараңыз. Полицейский, қараңыз. Заң ғой, заңды бұзып жатыр. Мен барам сіздермен қазір бірге. Сіз ертең видеоға шығасыз, өзің көресіз. Уақыт келеді қазір. Уақыт келеді, біз балдарыңыз көреді сізді осы видеоны. Көреді, сізді де көреді міне. Келіңіз, келіңіз. Ютубқа шығасыз ертең. Ютубқа шығасыз, ютубқа. Міне аға, сіздерді көріп отыр. Пиптец. Біз сөйтіп протокол не жазған білмейміз ғой. Аратты басқа бір нәрсе. Иә.